Bartolau avui. Andreu Oban. Andreu, pots enviar si vols de Maria? Sí, just ara hi pensava. No pensar, Sí. Aquí va del pont. A part de... Le vent nous portera. Ton message à la grande ours, la trajectoire de la course, à l'instantané de vol, même s'il ne sert à Que rien. calor! Ai, bona cara. A tu ja no t'ho dic bona cara perquè no hi ha manera. Le vent l'emportera. La caresse et la mitraille, cette plaie qui nous tiraille, les palais des autres jours, d'hier et de demain. Le vent les portera. Génétique en bandoulière, des chromosomes dans l'atmosphère, des taxis pour des galaxies, mon tapis volant. Le vent l'emportera. Ai, Lluís, Disparaît. el que costa això. Le vent nous portera. I... Epa! Molt bé. Ah. C'est parfois de nos animaux, de ceux qui peuvent frapper à ta porte. Vinga, acaba d'arribar, Joan. Et de destin. Està la càmera? Sí. Mira la càmera, que acaba d'arribar el Joan. Foto finis, me sembla que... Sortim. Bueno, Ei! Que la marée monte, chacun refait ses comptes, j'emporte au creux de mon Tato! Bueno, un altre. El saco. Està perfecte, eh que sí? Ai, ai! Ai, ai, suelta-la, suelta-la! Que corri! Conya! Ai, ai! Bueno, m'espero els demés. Ai, ai! Molt bé, mira'm, mira'm, que queda bé. Uau, no puc més, me canso, me canso.
Jo crec que sí que haurà quedat bé. Molt bé! Genial, eh? Molt bé! Quina disfrutada, tu! No corres tant? Ai, ai, fent-ho bé, fent-ho bé! Uau! Perfecte, eh? Una xulada, eh? Una xulada.